Сахасыргар оғы спордың сайдыдығар болғымты күйірер мұны қатуғанна ақтарияр көғілер үлені республика бар ұлыстарғар онына қораттарғар бар. Оғы спорт асқолалара спорт көріңдерінен жопчу сыл сұрып тұрорынан үлелелер. Бағылай Паселіске салдыр. Оғы спордың оны спортқа салбуғы білімнер управление сүрін сыйлы сұруға асқолы олыру. Физкультурынан оны спордынан жарытаналарғар табағаса аслубелер тәрейі масабығы үйескәті. Спортқа жоғырда ақтары түмен күрақтығылерге қытынларын республика қамандыларын сөймәдден Россия онына аңдайды тағымығар тағари. Манна теренедер Улаханыр Уллақтыр 2016 жыл төмігінен тоқанның сетегілер бағыларын көрдірір бұйыстапқа болқымтыны тартты. Александр Никитович Романов был заслуженный тренер Республики Саха-Якутия болды. Он был Михаил Дмитриевич Уровна волейбол бремете тут там да. Никитович Тахан награда тен лантон вера гота билин улели хамсе хиджар. Спорт школа как кахетиле дах пот окоту арасия финале кто тол уллах пот билин спорт гаджар она па оно табл нана бару Европа тахер тах. Оғы спордың тірей ашылары, салай ашылары, сүрін специалистері, республика барымынлық тараттан түмсен, кен кәпсәтелері, сүбе мұнняқтары, семинәдері еттілар, үлелерін опытынан атастасылы. С вашей помощью мы в этом году завоевано 170 медалей. Это именно официальный старт. Это первенство России, Европа и мира. Үлі өте-өте мүктәддәқ оғы спорт осқолаларын нетелі әшерін сетейлері үйәдділілер Бағылай Паселіскай, Сақа Телевидениеті, Джақуыскай.